Tšauki-tšau, on hommik ja ma tunnen täna hommikul talumatult suud suhkrukutset. Midagi magusat tahaks. Ja ma otsustasin, et võiks valmistada koos teiega kohupiimaküpsiseid. Selleks lennutan 2 pakki kohupiima kastrulisse. Kohupiimaküpsiseid valmistades jälgige, et see kohupiim oleks teil ikka piisavalt teraline, mitte mingit kreemias kohupiimapasta. Ja nüüd tuleb sulatada võid. Ma panen ühe terve paki võid. Ja mul oli veel mingi poolik pakk, ma panen selle või ka ära. Nüüd ma sulatan selle või pliidi peal ära. Kui teil on 2 korda 200 grammi kohupiima, siis võiks neile lisada vähemalt 5 detsiliitrit jahu. Ma arvan, et mul on siin pakis natukene alla 6 detsiliitri jahu. Niikaua kuni või pliidil sulab, ma lisan siia jahu sisse 1 teelusikatäie soola. Ja paljud inimesed arvavad, et selle kõigega need küpsised piirduvadki, et kohupiim, jahu, sool või sellepärast, et pärast saate, et need kohupiima küpsised nagunii kaneeli ja suhkruseguga üle. Aga mulle sellest ei piisa, sest miskipärast mulle magus meeldib ja ma lisasin siia soola. Segan selle soola siin ära, aga ma panen siia ka vaniljet kuigi palju. Panen siia ka vaniljet ja kindlasti ma lisan nendele kohupiimaküpsiste sisse ka suhkrut, kuigi retsepti järgi ei pea seda tegema. Nii, ma panin 2 teelusikatäit siia vaniljet ka. Suhkrukogust ärge küsige, sest ma panen seda umbes. Või sulamine võtab pliidil veel endiselt aega, nii et ma otsustasin selle kohupiima suhkruga siin vahepeal pudiks teha lihtsalt. Või on nüüd sulanud ja ma lisan selle kohupiimale. Segan selle kohupiima võiga segamini. Ja lisan siia ka kogu selle jahu. Siin pole enam midagi muud teha, kui hakata ruttu see küpsise taigelt kätega vormima. Taigel on valmis. Ma maitsen seda taigelt. Ma ütleks praegu selle taigna kohta, et ma oleksin võinud suhkrut siia isegi rohkem panna. Ma vormin kohe need väiksed kohupiimapallid, milles hiljem küpsised valmistada. Nüüd ma panen teadrikule kuigi palju suhkrut. Ja kuigi palju kaneeli. Ma arvan, et 1 supilusikatäiest kaneelist piisab. Nii, kohupiimapallid on siin, ahjuplaat on siin, kaneelisuhkrusegu on siin ja võtsin appi sellise küüslaugu pressi ja litsume need küpsised natukene lapikuks. Kastan need kaneelisegu sisse. Ja voldin selliseks
neljaks, et ta selline kihiline jääks. Lätaki lapikuks. Kaneeli ja suhkru segu sisse. Keskelt pooleks ja veel kord pooleks jäävad sellised kolmnurksed kaneeliküpsised. No nii, mul on nüüd küpsised plaadi peale laotud ja olgem ausad, mida rohmakamad need küpsised välja näevad, seda kuidagi nunnumad ja kodusemad need küpsised tunduvad. Aga nüüd me paneme need küpsised 200 kraadi juures 15 minutiks ahju. Minu koduselt ehedad ja head kohupiimaküpsised on nüüd valmis. Paneme nad kaussi. Ja siin need küpsised ongi kodukootud, ehedad ja head. On aeg degusteerida. Need küpsised on üllatavalt head ja teen neid teine kordki veel. Ainult, et selle erinevusega, et järgmine kord ma kavatsen suhkrut siia rohkem panna. Sest sellest suhkrukutsest on nii natukene puudu, et võiksid veidi magusamad olla, aga muidu on väga head.